is Maurice Trintignant working his way up the field. It isn't easy to break from the pack on this high-speed circuit because the faster the going, the more slipstreaming counts. That's why it's more important than ever to Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. Hat ein Problem. Sein Motor qualmt. Hat ein Rad verloren. Taylor. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Ist aus dem Rennen, sein Motor ist hochgegangen. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. Gregory. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 2. Sparfiotti. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Giancarlo Baghetti. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Baghetti. Ist jetzt Erster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Dan Gurney. Hat ein Rad verloren. Dan Gurney. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 2. September. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Graham Hill. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Baghetti. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Baghetti. Ist jetzt Erster, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Spaghetti. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Spaghetti. Ist jetzt Erster, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Giancarlo Baghetti. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Baghetti. Ist jetzt Erster, etwa 30 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Giancarlo Baghetti. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Baghetti. Ist jetzt Erster, etwa 40 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Bruce McLaren. Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. McLaren. Ist aus dem Rennen, seine Radaufhängung ist gebrochen. Baghetti. Ist jetzt Erster, etwa 1 Minute vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Automobili Turismo E4. Steht an der Box bereit. Giancarlo Baghetti. Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. Giancarlo Baghetti. Ist aus dem Rennen, seine Radaufhängung ist gebrochen. Brabham. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Asphalt Peter, der Pimpel erwacht.